Buenos días a todos los seres humanos y a todas las personas. Por fin, después de tiempo preparando y organizando esto, por fin vais a poder ver el concierto didáctico. Sonidos del Mundo, un concierto didáctico que ha ido por varias ciudades de España y por varias del extranjero, pero en esas no he ido yo, no me llevaban. Es decir, no he salido nunca de España, casi no he salido ni del pueblo. Y para mí hoy es un placer tocar con mi amigo y maestro, Pablo Mecelani. Luego os contaré un poquito de él. Pero antes de empezar, quisiera dar las gracias, bueno, lo primero al Ayuntamiento por organizar este concierto didáctico, Ángel Manuel, que nos ha estado ayudando con mucha profesionalidad, como siempre. Vamos a empezar con el concierto didáctico. Pablo Mecelani, argentino, lo vais a ver cuando veáis que el concierto dura 3 horas y media, os vais a dar cuenta que es argentino. Pero bueno, aquí estoy yo para cortarle de vez en cuando. Hace que no tocamos juntos, nos conocemos desde hace 20 años, por casualidad, como pasan estas cosas, y es lo bueno que tiene la música, que te juntas con mucha gente que de otra manera no conocerías. Por eso la música me parece, os lo he dicho muchas veces, me parece magia, me parece alimento para el espíritu y para el alma, y te brinda siempre oportunidades de conocer gente nueva y gente buena. Y Pablo Mecelani es una de esas personas buenas y además un gran maestro. Está medio loco, pero ahora que no me escucha. Pero es un loco muy entrañable. Pablo Mecelani nació en Argentina, como os digo, en Lomas de Zamora, en la provincia de Buenos Aires, y se ha recorrido medio mundo con sus conciertos, tanto de tango con la Orquesta Típica Imperial, como en diferentes embajadas de muchos países, mostrando todos estos instrumentos. En cuanto hay un botón digital ya se atora, pero todo lo que son instrumentos y más de 40, 50, no sé. Luego me dirán, no, Juancito, tengo 70, lo que sea. Bueno, muchos. Y los toca todos. Y además, cuando los toca, después, esto hace 10 años que no lo toco, se pone a tocar y se acuerda de todo. Yo soy incapaz. Y hoy vais a ver muchos de esos instrumentos, algunos de ellos los visteis en el trabajo que tuvisteis que hacer sobre instrumentos del mundo. Los vais a reconocer fácilmente y ahora vais a poder escucharlos en directo. Lo vamos a pasar bien, vamos a aprender y posiblemente salgan muchas cosas mal a mí, porque como os digo, hace muchísimos años que no toco con él y bueno, pues yo intentaré hacer lo que pueda. Sin más dilación, vamos a empezar con el concierto y para lo cual, para esta primera canción, es un instrumento que se llama duduk. Es un instrumento de Armenia y para ello, ahora cuando suba Ángel Manuel y apague las luces, porque necesitaré una persona, un ser humano, y no levantéis la mano porque da igual, porque lo va a elegir la linterna. Entonces, lo va a elegir la linterna, el primero. Teo. Vale, Teo. Teo, tienes un papel muy difícil de hacer. ¿Tienes dedos? ¿Los 10? Bien, perfecto. Vale, lo que va a hacer Teo es hacer una nota, lo que se llama una nota pedal. Se llama pedal, y esto os lo expliqué en clase, no porque vaya pedo, ni porque, bueno, ya sabéis, ¿no? Todos los chistes y las tonterías que queréis hacer, sino porque es una nota que se repite continuamente, la misma nota. Sabéis que el sonido se transmite gracias al aire,
a las partículas que hay en el aire, a las ondas. Es decir, en la Luna esto no se escucharía y estaríamos todos así además. Para que veáis cómo funciona el sonido, os he traído un tubo de los que hay en obra y este se llama tubo armónico y vais a ver por qué. Porque cada nota tiene una serie, la nota principal y una serie de armónicos. Y lo vais a notar ahora con este instrumento. Y luego le explico a Teo lo que tiene que hacer. Vale, ¿me escucháis? Sí. Bueno, vamos a ver si movimiento y aire hacen que suene. Probamos. Esta sería la nota principal y ahora empezamos con los armónicos. Otro armónico. Otro más. Otro más. Otro más. Esto hace falta por lo menos el fren para darle porque yo no... A ver, esto es fren, pero cualquiera que esté fuerte, que es cualquiera que no sea yo. Bueno, entonces, una vez visto el tubo armónico, lo que voy a hacer a Teo es darle las instrucciones pertinentes. Teo, ahora cuando salga Pablo Mecelani, aparte del aplauso que se le da de bienvenida siempre... Espera, ahora cuando salga, tranquilo. Lo que va a hacer Teo es una nota pedal. Un dedo, elige uno, este mismo. En el si. Do, re, mi, fa, sol, la. Así hasta que cumplan los 17. Chicos y chicas, un aplauso para el maestro Pablo Mecelani.
aplauso para Teo. Gracias, Teo. Muchísimas gracias por el recibimiento. Gracias, Teo, por la nota esa que se mantuvo muy bien afinada todo el tiempo. Cuando se toca tradicionalmente este instrumento, el duduk de Armenia, que es el instrumento nacional de Armenia, se toca además en países del Cáucaso, Azerbaiyán, Georgia y en Turquía, en el oriente de Turquía. Generalmente se toca el instrumento de a dos personas. Una persona toca la melodía, digamos, como yo, y la otra persona hace la nota pedal, lo que hizo Teo con el teclado. Pero con el duduk hace esto. ¿Qué pasa? Hacer eso y mantener la afinación es muy difícil, porque además se usa la respiración circular. Es un sistema de respiración en la que se exhala inhalando al mismo tiempo para que no se corte el sonido. Y vamos a pasar a otro instrumento. Si no, va a durar 3 días el concierto, como dijo mi compañero Juan, con el que tuve la suerte de andar los primeros años míos en España, durante más de 5 o 6 años por distintas zonas de España. El siku llamado así en idioma aymara, y en este caso lo que tengo yo en mis manos son 2 sikus adosados para tocar yo solo una misma melodía, digamos, saltando de hilera en hilera. Pero la manera folclórica, digamos, de tocar el instrumento, la manera más arcaica es dividirlos, estos 2 instrumentos, y se toca siempre en parejas. Entre 2 personas hacen la melodía. Y este instrumento llamado hulusi es del sur de China. Esta flauta, la Bianca,
Bueno, no sé si se pronuncia bien, ahora Pablo lo dirá bien. Yo os mostré una en clase, ¿os acordáis? Que me la regaló él. ¿Te acuerdas, Pablito? Me regalaste una. Yo no sé tocar, pero como ellos tampoco, parecía que yo sí. Entonces, en el reino de los ciegos, el tuerto es el rey. Pero sí que les expliqué algunas de las particularidades del instrumento. Bien, simplemente decirles que donde se toca esto, en el centro oeste de Bulgaria, sur de Serbia y lo que es ahora República de Macedonia, creo que ahora se llama ya Macedonia del Norte, también en una pequeña porción de la Macedonia griega, en el norte de Grecia se toca. Los constructores del instrumento, generalmente son pastores, lo diseñan como para imitar un canto folclórico de la zona que es a dos voces. Ellos cuando tocan imitan ese canto a dos voces. Oh, hola, ¿esto funciona? Hola, ¿sí? Bueno, y esta flauta tiene una característica muy peculiar. A simple vista, ¿qué es lo que les llama la atención de esta flauta? ¿Eh? ¿Que es un palo? Pues no, es una flauta, pero ¿por qué les parece un palo? Ah, ahí está. Porque no tiene agujeros. Estamos en presencia de una de las tantas flautas de armónicos que hay en el mundo. Esta flauta se toca mucho en Rumanía, en Moldavia, en el sur de Ucrania, la zona que se conoce como la zona de los Cárpatos ucranianos, donde están los Hutzuli, y se toca mucho también en Moldavia, no sé si dije también, y en Hungría. Y vamos a hacer hoy un número especial musical con la intervención de Juan Melgarejo y el hand drum.
el Dam Moi de Vietnam es una de las tantas arpas de boca que hay en el mundo. Hay muchísimas en distintas regiones del mundo, con distintos nombres, distintas características y distintos sentidos en el modo de utilización del instrumento, digamos. ¿Este instrumento lo conocen? ¿No? Bueno, a ver, les cuento. Este instrumento se llama ocarina. Pero, a ver, porque yo me di cuenta que mucha gente a cualquier flauta de cerámica le llama ocarina. Y eso no está bien, no es correcto. O sea, la ocarina es solamente la flauta de cerámica que tiene esta forma. Hay flautas de cerámica que son redondas, otras son redondas pero aplastadas, y a todas les llaman ocarina por defecto, pero no. La ocarina es un instrumento que se inventó no hace mucho, a fines del siglo XIX, a fines de 1800, se inventó en el norte de Italia, en Bolonia. Pablo, al tatarabuelo del acordeón, a ver si sabéis cómo se llama. ¿Quién? ¿Sabéis o no? Oh, ya. Qué maravilla, lo que hace el estudio, ¿eh? Vamos a presentar este instrumento, el charango, el charanguito. ¿Lo han estudiado también? ¿Así? Les puedo contar que es un instrumento que nace en Bolivia, según los especialistas en el tema, y se extiende hacia Perú, hacia el noroeste argentino y norte de Chile, después para Ecuador también. Y nace a partir de la llegada de instrumentos de cuerdas
llevados por los colonizadores españoles a América del Sur. El paisano de la zona lo adaptó en cuanto a sus características y su afinación, su encordado, lo adaptó para tocar la música que quería tocar, una música ya mestiza. Este último instrumento que va a tocar Pablo, hay miles de gaitas por el mundo. En este caso, sí, le vamos a dar al chirimbolito. En este caso es una gaita gallega, hay gaitas de Tracia, gaitas en Bulgaria, bueno, él sabe, no vamos a... Y en este caso os quiero explicar un poco, vamos a tocar una muñeira, primero un albazo era, algo así, ¿puede ser? Una alborada. Una alborada, eso es, una alborada. Y luego vamos a tocar una muñeira. Y la muñeira, a mí me la explicaron, un profesor que tuve de percusión, a mí me cuesta mucho, pues ¿qué le vamos a hacer? Y me la tuvo que explicar antes de yo saber cómo se escribía música, como para pasarlo en pentagrama cuando yo era más pequeñito. Y me dijo una cosa, dice, mira, para la muñeira, haz esta frase. Toca el tambor, toca el tambor, toca, que toca el tambor. Digo, anda ya, no puede ser. Y ahora lo vais a ver, cuando toque Pablo, vamos a hacer esa frase. Toca el tambor, toca, que toca el tambor. ¿Vamos a probar? ¿Probamos? Sí. Todos a la vez queda mucho mejor. Va. 3 y toca el tambor, toca, que toca el tambor, toca el tambor, toca, que toca el tambor. Vale, bien. Y además, como es un tambor y en el tambor se hace redobles, pues la R se tiene que notar. Toca el tambor. Pero vamos a ver, vamos a probar. Así como lo hablaría tu compañero del servicio militar, el vasco, ¿no? El vasco, vinagre. Sí, parece de la zona alta de la montaña. Toca el tambor. Que estoy viendo, estas son fotos también nuevas que se estrenan hoy en mi concierto didáctico, que el año que viene cumple 30 años este concierto. Pero esta foto es un estreno de hoy. Resulta que este grupo de música gallega, los monfortinos de Monforte de Lemos, actuaba en esta época a partir de la década de 1950 en Buenos Aires. Eran inmigrantes gallegos en Buenos Aires. Esa foto fue tomada más o menos por esa época, por esos tiempos. Y veo que el que está a la izquierda del bombisto, del bombo, que toca la gaita, ese es Avelino Rodríguez, que fue mi maestro de gaita en Buenos Aires. Yo lo conocí muy mayor a él. Ahí está más joven en la foto, pero es él. Avelino. ¿Y qué querías que toque? Nosotros hacemos toca el tambor y tú tocas la muñeira. Ah, no hacemos la alborada entonces. Sí, luego hacemos la alborada. Solamente para probar si sale, porque a lo mejor bien. Ha salido en toda España, pero aquí, ¿sabes? En un momento dado. Es que somos de cinturón. Preparadas, preparados. 3 y toca el tambor, toca el tambor. Toca el tambor, toca el tambor, toca el tambor, toca el tambor. Toca el tambor, toca el tambor, toca el tambor. Vale, funciona, funciona. Vamos entonces a hacer la canción entera y con esto ya terminamos. Muchas gracias, un fuerte aplauso y nos vemos mañana en clase. Muchísimas gracias. Hasta la próxima.
Gracias.